Le coup de sifflet final retentit comme un glas dans le gymnase bondé. Et Loïc, trempé de sueur, s'effondre à genoux au milieu du terrain. Son corps secoué de sanglots qui l'étouffent dans ses mains. Personne ne comprend, pour eux. C'est la victoire éclatante du capitaine de l'équipe de basket du lycée Henri IV. Mais moi, caché dans l'ombre des gradins, je sais que ses larmes ne coulent pas pour les points marqués. Adrien. Le garçon discret aux yeux verts qui passe inaperçu dans les couloirs. Murmure dans le vide, c'est pour toi. Mon secret. Que tu pleures ce soir. La foule hurle son nom au Loïc. Loïc. Et il se relève. Un sourire forcé plaqué sur son visage d'ange déchu. Mais je vois la fissure. Cette faille qu'il cache si bien sous ses muscles saillants et son air de conquérant. Ce soir-là, sous les lumières crues du gymnase parisien, notre histoire commence par un mensonge qui n'en est pas un, le sien. Et le mien? Qui le protège comme un bouclier invisible. Paris. Automne 2023. Les feuilles jaunies tourbillonnent sur les boulevards Haussmann. Et le lycée Henri IV? Ce bastion de l'élite intellectuelle niché au cœur du quartier latin bourdonne d'une énergie juvénile effervescente. Loïc Duval? 19 ans. Est la star incontestée, 1,92 m de grâce athlétique. Des cheveux châtains en bataille qui captent la lumière comme un halo. Et un sourire qui fait fondre les cœurs des filles et peut-être d'un ou deux garçons. Si on y regarde de plus près. Capitaine de l'équipe de basket. Il mène ses coéquipiers à la victoire avec une férocité qui masque une vulnérabilité qu'il ne laisse entrevoir qu'au miroir de sa chambre. Tard la nuit. Moi. Adrien Moreau. Je suis l'ombre de ce soleil. 18 ans. Frêle silhouette aux lunettes cerclées de métal. Immergé dans les bibliothèques poussiéreuses où je dévore des recueils de poésie baudelairienne. Je ne suis pas invisible par choix. Mais par habitude, fils d'un père absent. Employé de banque qui rentre ivre les soirs de défaite. Et d'une mère trop occupée à recoller les morceaux d'une vie brisée pour remarquer les miens. Au lycée. On me tolère comme le génie bizarre qui corrige les copies des profs en secret. Personne ne sait que. Derrière mes airs studieux. Bat un cœur qui s'emballe pour les mélodies interdites. Pour les voix qui percent l'âme comme une lame douce. C'est un mardi pluvieux d'octobre que nos mondes se heurtent. La bibliothèque du lycée est un sanctuaire de silence. Encombré de rayonnages qui sentent le papier ancien et l'encre fanée. J'y fuis le bruit des couloirs. Où les rires des sportifs résonnent comme des défis. Ce jour-là. Je m'installe dans un coin reculé. Près de la fenêtre qui donne sur la cour pavée. Et je sors mon carnet, des esquisses de paroles. Des bribes de chansons inspirées des comédies musicales que j'écoute en cachette sur mon vieux téléphone. La vie est un spectacle cruel, murmurai-je en griffonnant. Quand un bruit sourd me fait sursauter. Loïc. Il surgit comme un ouragan. Sac de sport jeté négligemment sur l'épaule. Cherchant un manuel de maths pour un cours qu'il a séché. Ses yeux bleus. D'un bleu océan agité. Balaie la pièce et s'arrête sur moi. T'es le intello qui répare les notes des autres? C'est ça, lance-t-il d'une voix rauque. Mi-moquerie. Mi-curiosité. Je rougis. Bafouille une réponse inintelligible. Mais il s'assoit en face de moi sans y être invité. Étalant ses affaires comme s'il conquérait un territoire. Aide-moi. Adrien. J'ai un match vendredi. Et si je foire les examens? Mon coach me cloue au banc. Son genou effleure le mien sous la table. Un contact fugace qui m'électrise. Je hoche la tête. Feignant l'indifférence. Et nous passons l'heure suivante sur des équations quadratiques. Il est nul en maths. Mais vif. Attentif, ses doigts tapotent la table en rythme. Un tic nerveux qui trahit une énergie contenue. À un moment. Il soupire, c'est con. Tout ça.
J'aimerais juste chanter. Tu vois? Oublier les paniers et les hurlements. Les mots glissent comme une confidence volée. Et je lève les yeux. Surpris. Chanter? Comme. Quoi? Il rit. Un rire bas qui vibre dans sa poitrine. Rien. Oublie. Mais je n'oublie pas. Cette nuit-là. Dans mon studio exigu du 13e arrondissement. Je fouille les réseaux sociaux. Loïc Duval, photos de matchs triomphaux. Stories avec des bières et des potes bodybuildés. Un feed impeccablement hétéronormé. Et puis. Un compte fantôme. Mal protégé, @loimélodie. Des vidéos floues. Filmées dans sa chambre au rideau tiré. Loïc. Torse nu. La voix suave et puissante. Entonnant A Defying Gravity de Wicked avec une intensité qui me coupe le souffle. Ses yeux fermés. Son corps se cambrant comme sous une caresse invisible. Il est magnifique. Vulnérable. Un secret vivant. Le lendemain. Au gymnase. Je m'y traîne pour la première fois. Billet en poche acheté à un revendeur douteux. L'air est chargé d'odeurs de sueur et de caoutchouc brûlé. Loïc domine le terrain, un dunk magistral qui fait vibrer les filets. La foule en délire. Mais entre deux temps morts. Nos regards se croisent. Il me voit. Là. Au milieu des pom-pom girls. Et son expression vacille un mélange de panique et de gratitude muette. Après le match. Victoire 78-62. Il me trouve dans les vestiaires déserts. Qu'est-ce que tu fous là, grogne-t-il. Encore essoufflé. Son maillot collé à la peau. Je hausse les épaules. Je voulais voir la star en action. Il s'approche. Trop près. Son souffle chaud sur mon visage. Et si je te disais que la star? C'est pas ça? C'est le début d'une danse dangereuse. Les après-midi en bibliothèque deviennent rituels, maths contre confidence. Il me parle de son enfance à Montmartre. D'un père marin qu'il a abandonné pour les mers lointaines. D'une mère qui coud des costumes de théâtre pour survivre. Elle m'emmenait voir des spectacles. Gamin. Les lumières. Les voix. C'était magique. Ses yeux s'illuminent. Et je sens mon cœur se serrer. En échange, je lui avoue mes propres fantômes, les nuits solitaires à composer des airs sur un clavier MIDI volé. Les regards fuyants des camarades qui sentent mon indifférence. T'es gay. Hein, demande-t-il un jour. Direct comme un uppercut. Je hoche la tête. Le cœur battant. Il ne recule pas. Moi aussi. Peut-être. Oublie. Je sais pas. Mais tes yeux. Ils me font flipper. Adrien. Bientôt. Les soirées s'étirent. Un soir de novembre. Après une défaite amère contre le lycée Janson de Sailly. Il m'appelle à minuit. Viens. J'ai besoin de décompresser. Son appartement. Au pied de la butte Montmartre. Est un chaos chaleureux, poster de La La Land scotché au mur. Un piano droit hérité de sa grand-mère. Il est là. En jogging gris. Les cheveux humides de la douche. Sans un mot. Il s'assoit au piano et joue les premières notes de City of Stars. Sa voix. Grave et veloutée. Emplit la pièce, City of Stars. Are you shining just for me? Je m'approche. Hypnotisé. Et nos mains se frôlent sur les touches. Le silence qui suit est électrique. Il se tourne. M'attire contre lui. Et nos lèvres se rencontrent d'un baiser hésitant. Puis affamé. Comme si nous avions attendu cela toute une vie.
Les semaines suivantes sont un tourbillon de passion clandestine. Nos rendez-vous volés, un café sur la place des Vosges où il murmure des paroles de Hamilton contre mon oreille, une nuit dans un cinéma abandonné du Marais. Où nous regardons Rent en projection privée. Ses doigts entrelacés aux miens. Loïc s'ouvre comme une fleur nocturne, il avoue son coming out raté à 16 ans. La bagarre avec son meilleur ami qu'il a traité de freluquet. Les nuits à pleurer en chantant pour exorciser la honte. Le basket. C'est ma armure. Adrien. Mais avec toi. Je peux la poser. Et moi. Je lui compose des chansons. Des ballades sur nos peurs partagées. Qu'il interprète d'une voix qui me fait trembler. Mais Paris n'est pas une bulle éternelle. L'hiver s'installe. Mordant. Et avec lui. Les ombres. Son équipe se qualifie pour les championnats régionaux. Et la pression monte. Ses potes. Ses brutes au rire tonitruant à Maxime. Le pivot tatoué, Julien. Le meneur aux blagues sexistes commence à poser des questions. T'es où tout le temps? L'eau? Avec cette meuf imaginaire? Loïc rit. Davy. Mais je sens la fissure s'élargir. Une nuit. Après une répétition impromptue où il m'a fait rire en imitant Liza Minnelli. Il craque, et si on le disait? À eux. Au monde? Je l'embrasse. Murmure, pas encore. Pas tant que t'es pas prêt. Le conflit couve. Invisible mais palpable. Moi. Je vis dans l'euphorie de nos secrets. Écrivant des poèmes qu'il lit à voix haute. Sa tête sur mes genoux. Mais Loïc, lui, est déchiré, le garçon qui veut être vu pour sa voix. Pas pour ses dinques. Un soir de décembre, sous les guirlandes de Noël qui illuminent les Champs-Élysées. Nous marchons main dans la main. Anonyme dans la foule. Il s'arrête net devant un kiosque de vin chaud. Adrien. Je t'aime. Vraiment. Les mots tombent comme de la neige fondue. Et je fonds avec eux. Nous rentrons chez lui. Et pour la première fois, nous nous donnons l'un à l'autre sans retenue au corps entrelacé dans les draps froissés. Rires étouffés contre la peau. Promesses chuchotées dans l'obscurité. Pourtant, la trahison guette. Tapis dans l'ombre des vestiaires. Maxime. Ce colosse au cœur de pierre. A surpris un texto sur le téléphone de Loïc à ce soir. Mon chanteur de ma part. Il ne dit rien sur le moment. Mais ses yeux s'assombrissent comme un ciel d'orage. Le lendemain. Au entraînement. L'ambiance est lourde. Loïc marque un panier. Mais Maxime le plaque au sol plus durement que nécessaire. T'es mou? Duval. T'as la tête ailleurs. Loïc se relève. Essuie le sang de sa lèvre fendue à un filet rouge sur le parquet. Vite effacé. Il me texte plus tard, c'est rien. Juste un contact. Mais ce n'est que le début. Les rumeurs se propagent comme une traînée de poudre dans les couloirs du lycée, Loïc sort avec le nerd gay. Les regards se font insistants. Les murmures assassins. Loïc se referme. Annule nos rendez-vous. J'ai besoin d'espace. Adrien. Le match de samedi. C'est crucial. Je comprends. Ou je crois comprendre. Mais la solitude me ronge comme un acide. Seule consolation, ces vidéos secrètes sur @loamélodie. Où il chante Bing Live de compagnie. Voix brisée par l'émotion. Le chaos Trao éclate le soir du championnat. Dans le grand gymnase de Bercy loué pour l'occasion. L'air vibre d'excitation. Les supporters scandent des chants. Loïc est sur le terrain. Un titan en tenue rouge et blanche. Mais son regard cherche le mien dans les gradins. Je suis là. Billet payé de mes maigres économies d'un job de serveur.
Le match est serré, à la mi-temps. 42-40 pour nous. Mais dans les vestiaires, l'enfer se déchaîne. Maxime, ivre de rage et de bière volée, confronte Loïc, t'es une pédale. Duval? C'est pour ça que t'es faible? Les points volent, Loïc riposte. Mais il est submergé. Julien filme la scène sur son téléphone ou une vidéo floue. Brutale. Qui montre Loïc à terre. Suppliant, arrêtez. C'est pas ça. La vidéo fuit sur les réseaux avant la fin du match. L'équipe perd. 68-72. Dans un silence assourdissant. Loïc s'enfuit. Me rejoint dans une ruelle près de Bercy. Le visage tuméfié. Les yeux fous. Ils savent tout. Adrien. Pour nous. Pour les chansons. Tout. Je le serre contre moi. Sentant son corps trembler. On s'en fout. On est plus fort. Mais il se dégage. Violent. Toi. Peut-être. Moi. J'ai tout perdu, l'équipe. Ma réputation. Les mots me transpercent, c'est ta faute. Tes textos. Tes regards. T'as tout gâché. La trahison n'est pas la sienne. Mais celle du monde qui nous entoure est peut-être un peu la mienne. Pour avoir cru que l'amour suffisait. Il disparaît dans la nuit parisienne. Et je rentre seul. Le cœur en lambeaux. Les jours suivants sont un brouillard, le lycée murmure. Les profs détournent les yeux. Loïc ne répond plus, son compte @loamélodie est supprimé. Je compose une chanson. Écho brisé. Que je chante seul dans ma chambre. Voix chevrotante. Pourtant, l'humanité de notre histoire ne s'arrête pas à la douleur. Une semaine plus tard. Un matin de janvier gris. Une enveloppe glisse sous ma porte. Dedans. Une partition manuscrite, les notes de bord Love is God de Heder. Adaptées à nos vies. Avec une lettre, pardon. Mon ombre. J'ai fui. Mais je reviens. Chantons ensemble. Loïc est là. Sur le seuil. Pansement sur les knuckles. Yeux rougis. Nous pleurons. Nous nous embrassons. Et dans le silence de l'appartement. Il entonne la mélodie. Paris. Dehors. Continue de bruire indifférente. Belle. Impitoyable. Nous décidons de nous battre. Non plus en cachette. Loïc quitte l'équipe. Assume publiquement une interview dans le journal du lycée. Où il parle de sa passion pour les comédies musicales. De son amour pour un garçon aux yeux verts. Les réactions fusent aux haines. Soutien. Indifférence mais nous avançons. Main dans la main. Maxime est suspendu. Julien s'excuse maladroitement. Et moi. Adrien. Je trouve en lui non seulement un amant. Mais un partenaire, nous montons un spectacle underground au théâtre de la ville. Une comédie musicale sur l'identité. L'amour caché. Les voix libérées. Le rideau tombe sur des applaudissements tièdes. Puis frénétiques. Loïc. En spotlight. Me tend la main sur scène. Merci d'avoir su. Le premier. Notre baiser. Devant le public clairsemé. Est une déclaration, l'amour n'est pas une comédie. Mais une tragédie magnifique. Humaine jusqu'à l'os. Et dans les rues de Paris. Sous un ciel enfin bleu. Nous marchons. Libres. Nos secrets devenus hymnes. Les mois suivant notre coming out théâtral sont une reconstruction lente. Comme rebâtir un pont sur la Seine après une crue. Loïc et moi. Nous naviguons entre les débris, les textos haineux qui pleuvent sur son téléphone sale PD.
Reviens pas au basket. Les regards compatissants des profs qui masquent leur malaise. Et les silences lourds de nos familles. Ma mère, apprenant la nouvelle par un appel maladroit de ma tante curieuse, me fixe longuement au-dessus de son thé froid. Tant que t'es heureux. Mon chéri, murmure-t-elle. Mais ses yeux trahissent la peur d'un monde qu'elle ne comprend plus. Loïc, lui, affronte pire, sa mère. Cette couturière aux mains usées. L'étreint en pleurant. J'ai toujours su. Fiston. Et j'ai toujours chanté pour toi. En secret. Nous nous réfugions dans l'art. Ce refuge impitoyable. Le théâtre de la ville. Avec ses colonnes néoclassiques et son odeur de velours moisi. Devient notre sanctuaire. Nous y passons des nuits entières à répéter « Loïc ». Voix puissante. Incarne un jeune homme déchiré entre le sport et la scène, moi. Je suis son confident. Le poète maudit qui murmure des vérités acides. Notre spectacle. Mélodie interdite. Est une fresque brute, chansons inspirées de notre vie. Dialogue qui saigne encore de nos plaies. Pourquoi cacher ce qu'on est, lance Loïc dans une scène clé. Micro en main. Spotlight dans les yeux. La salle, d'abord figée, explose en bravos épars. Mais la romance, cette flamme que nous pensions inextinguible, vacille sous le poids du quotidien. Loïc postule à l'École nationale supérieure des arts et techniques du théâtre, ANSAT. À Lyon, un rêve d'enfant, une échappatoire de Paris et de ses fantômes. Viens avec moi, me supplie-t-il un soir. Allongé sur le lit défait de son appartement. La fenêtre ouverte sur les cloches de Sacré-Cœur. Ses doigts tracent des cercles sur mon ventre. Paresseux. Possessif. On recommencera là-bas. Loin des jugements. Je ris. Amer. Et mes études? Le lycée? Les examens de bac? Il se redresse. Ombre sur son visage. T'es plus fort que ça. Adrien. Pour nous. Le conflit renaît. Plus insidieux. Je sens la jalousie poindre, ses auditions le mènent à des castings pour des productions off-Broadway françaises. Où des metteurs en scène aguerris le complimentent sur sa présence magnétique. Il rentre tard. Excité. Les jours rosés par le vin des afters. Y a un gars. Là. Qui m'a dit que je pouvais être le prochain Lemmy version queer. Je hoche la tête. Force un sourire. Mais intérieurement, la peur me ronge, et si je ne suis que le tremplin? Le secret qu'il a libéré pour d'autres bras? Nos étreintes deviennent urgentes. Presque désespérées au corps qui se heurte dans l'obscurité. Gémissements étouffés contre l'oreiller. Comme pour conjurer l'absence à venir. Un week-end de février. Nous fuyons à Versailles. Sac à dos rempli de sandwichs et de partitions. Le palais. Sous un manteau de givre. Est un décor de contes cruels, miroirs infinis qui reflètent nos doutes. Nous nous promenons dans les jardins gelés. Main dans la main. Évitant les touristes. Rappelle-toi notre premier baiser, dis-je. M'arrêtant près d'une fontaine pétrifiée. Il sourit. Me tire contre lui. Comment oublier? T'avais l'air d'un cerf pris dans les phares. Nous rions. Et sous un saule pleureur. Il entonne A Whole New World d'Aladin. Sa voix couvrant le vent. Pour un instant. Le monde est notre romantique. Intemporel. Mais le retour à Paris ramène la réalité. Loïc est accepté à l'ANSAT. C'est génial, s'exclame-t-il au téléphone. Voix triomphante. Moi. Je raccroche. Le cœur serré. Et compose une lettre que je ne poste pas, ne pars pas sans moi. Ou pars. Et emporte-moi dans ta voix. Au lieu de ça.
Je noie mon chagrin dans les cafés du Marais, observant les couples homo qui s'embrassent sans peur. Est-ce cela? L'amour adulte? Une danse sur le fil du rasoir? La trahison. Cette fois. Est subtile. Auto-infligée. Lors d'une soirée d'adieu pour un ami commun. Loïc boit trop. Danse avec un danseur de la troupe, un beau brun aux hanches fluides. Je les vois. Collés sous les stroboscopes. Et la jalousie explose. C'est quoi? Ça, hurle-je plus tard. Dans la ruelle humide derrière le bar. Il vacille. Surpris. Rien. Un délire. T'es parano? Adrien. Les mots fusent. Acide, parano? T'as peur de moi. Maintenant que t'es libre? Il me gifle un geste impulsif. Regretté aussitôt. Sa main tremble contre ma joue rougie. Pardon. J'ai la trouille. De te perdre? De tout perdre. Nous nous réconcilions dans les larmes. Sur le banc d'un square désert. Je t'aime? Crétin, murmure-t-il. Tête sur mon épaule. Mais Lyon. C'est pour nous deux. Je cède. Postule à l'université locale pour des études de littérature. Le printemps arrive. Fleuri et trompeur. Avec ses cerisiers en fleurs le long de la Seine. Nos adieux à Paris sont une fête douce amère, un pique-nique sur les berges. Où nous chantons aux Seasons of Love de Rent. Voix enrouées par l'émotion. À Lyon. La ville aux deux fleuves. Nous louons un studio minuscule près de la Pardieu. Les murs suintent l'humidité. Mais c'est nôtre. Loïc plonge dans ses cours, un prose endiablé. Analyse de Brecht revisité queer. Moi. Je noie mes journées dans Proust et Baudelaire. Écrivant des chroniques pour un fanzine local sur la littérature LGBTQ+. Nos nuits sont un havre, il rentre. Sentant la sueur et le théâtre. Et nous nous aimons avec une tendresse nouvelle caresse lente. Murmure de projets fous. Pourtant. Le passé nous rattrape. Un appel de Maxime. Ce traître repenti, l'eau, revient pour un match amical. On s'est trompé. Loïc hésite. Fixe le vide. Et si j'y allais? Juste une fois. Pour clore le chapitre. Je sens la faille rouvrir. Ou pour rouvrir les blessures? La dispute éclate. Violente, assiette qui vole. Porte qui claque. Il part pour Paris seul. Promettant 2 jours. Max. Il reste une semaine. Les textos s'espacent. Deviennent froids. Puis. Silence. Je fouille les réseaux, une story de Julien. Loïc au bras d'une fille, une actrice de la troupe parisienne. Mon monde s'effondre. La trahison. Enfin. Porte son nom, non pas une infidélité charnelle. Mais un recul. Une fuite vers la sécurité hétéro qu'il croyait avoir enterrée. Il rentre? Penaud. Avec une explication bancale, c'était pour tester. Pour voir si j'étais vraiment. Moi. Je le repousse. Le cœur en cendres. Teste sans moi. Alors. Les semaines qui suivent sont un purgatoire. Lyon devient une prison, ces cours où il brille sans moi. Mes livres qui se referment sur des pages vides. Nous vivons en colloque forcé. Politesse glaciale au repas. Mais l'humanité, cette force têtue, opère son œuvre. Une nuit d'orage. Foudres ébranlent le ciel rhône-alpin. Il frappe à ma porte, la mienne. Désormais. Je chante pour toi, dit-il simplement. Et il entame I Want to Say, I'm in Love, de Hercule. Voix craquelée. Les mots se brisent.
Et nous avec, étreinte fiévreuse. Pardon murmuré contre la peau. Nous reconstruisons. Plus fort. Loïc abandonne les illusions hétéros, je lui compose une chanson. Duo interdit. Qu'il présente à son école. Le spectacle est un triomphe modeste, salle comble. Critiques élogieuses dans le progrès. Un duo qui défie les normes, titre Théon. Et dans les coulisses. Nos baisers sont des victoires. L'été nous trouve à la mer. En Bretagne. Chez la sœur de Loïc. Les vagues de la Manche claquent comme des applaudissements. Et nous marchons nus sur la plage déserte. Libre enfin. On a gagné 10 jeux. Main dans la sienne. Il rit. Éclatant. Non. On continue le combat. Mais ensemble. L'automne lyonnais nous enveloppe d'une brume tenace. Comme un voile sur nos cicatrices encore fraîches. Loïc et moi. Nous avons juré fidélité renouvelée non pas dans un bureau en marbre. Mais sur les berges du Rhône. Où les lumières des péniches dansent comme des promesses. Pourtant. La vie. Cette scénariste cruelle. N'en a pas fini avec nous. Son école. L'ANSAT. Est un chaudron bouillonnant, rivalité entre apprentis acteurs. Amour fugace qui fleurit ses fans en une semaine. Et un metteur en scène charismatique. Eric Voss. Qui voit en Loïc l'étincelle d'un futur vedette. Tu as cette vulnérabilité brute. Mon garçon, lui dit-il lors d'une répétition. Main sur l'épaule ou un geste paternel. Ou plus. Je le vois de loin. Depuis les coulisses où je l'attends avec un café tiède. Et la jalousie. Cette vipère ressurgit. Moi. De mon côté. Je végète dans une routine universitaire morne, amphi sur la phénoménologie de Sartre. Dissertation sur l'existentialisme queer chez Camus. Mes écrits pour le fanzine des essais passionnés sur Oscar Wilde revisité à l'ère du Grindr attirent un petit cercle d'admirateurs. Mais rien de plus. Loïc est l'étoile montante, je suis l'ombre fidèle. Et cela commence à peser. T'es jaloux d'Eric, me lance-t-il un soir. Après une première réussite de cabaret où il incarne un Cliff Bradshaw tourmenté. Nous sommes dans notre studio. L'air chargé d'odeurs d'herbe à pizza et de peinture fraîche, nous avons repeint les murs en bleu ciel. Pour chasser les fantômes. Je nie. Mais mes yeux me trahissent. Il te regarde comme si t'étais une œuvre d'art, marmonné-je. Loïc rit. M'attire sur le lit. Et toi? T'es mon chef-d'œuvre personnel. Nos corps s'entremêlent. Lent. Explorateur. Redécouvrant les contours familiers dans un rythme qui apaise les doutes. Mais les doutes persistent. Un week-end. Eric organise un atelier intensif à la campagne. Près d'Annecy, pour délier les âmes, annonce-t-il avec son accent provençal chantant. Loïc y va. Excité comme un enfant, moi. Je reste. Prétextant impartiel. Les jours s'étirent en absence, photo de randonnée lacustre. Où Loïc pose torse nu près d'un feu de camp. Entouré d'autres apprentis ou dont un choriste nommé Théo. Aux boucles blondes et au sourire enjôleur. C'est juste du team building, texte-t-il quand je questionne. Mais les nuits solitaires me rongent, je compose une ballade sombre. Ombre du lac. Sur un amour qui s'effiloche comme de la brume. Il rentre bronzé. Fatigué. Avec une égratignure au genou ou une chute idiote en escalade. Nous faisons l'amour ce soir-là. Passionnément. Mais il y a une distance, ses yeux qui fuient. Ses gémissements un peu forcés. Le lendemain. Je trouve un ticket de train froissé dans sa poche, Paris-Lyon. Daté du milieu de la semaine. Qu'est-ce que c'est, demandai-je. Voix tremblante. Il blêmit. Rien. Un aller-retour pour voir maman. Elle toussait.
Le mensonge est flagrant, sa mère va bien. Comme je le vérifie par un appel discret. La confrontation éclate lors d'un dîner improvisé, pâte au pesto. Vin rouge de la vallée du Rhône. Théo. C'est ça? Ou Eric, lance ses jeux. Fourchette en l'air. Loïc pose son verre. Lent. Adrien. Arrête. C'est pas. Mais les mots se coincent. Et la vérité jaillit comme un geyser, pendant l'atelier. Une nuit d'ivresse au bord du lac. Il a embrassé Théo. Juste un baiser. Un moment de faiblesse. J'étais perdu. Avec la pression des examens. Et toi si loin. La trahison. Cette fois. Est concrète. Charnel, un baiser qui n'était peut-être rien. Mais qui brise tout. Je pars. Bagage en main. Chez une amie étudiante du fanzine. Un loft exigu près de la Croix-Rousse. Les jours suivants sont un chaos émotionnel, pleurs dans la douche. Nuit blanche à relire nos anciens messages. Une chanson inachevée qui hurle ma douleur. Loïc bombarde de textos, pardon. Mon amour. C'était une erreur stupide. Reviens. On en parle. Je lis. Efface. Relis. Paris me manque. Lyon m'étouffe, l'amour. Ce mirage semble s'évaporer. Pourtant, le fil de notre histoire ne se rompt pas. Une semaine plus tard, lors d'une performance solo que j'organise au café-théâtre local, un spoken word sur les amours brisés. Loïc surgit dans la salle enfumée. Il monte sur scène sans un mot, micro en main. Et entonne Why God Why de Miss Saigon. Voix déchirée. Les larmes coulant sur ses joues. Why God? Why Today, chante-t-il. Et la salle? D'abord surprise. Se tait. Captivé. À la fin. Il s'agenouille devant moi, pourquoi aujourd'hui? Adrien? Parce que sans toi. Je suis muet. Les applaudissements fusent. Mais c'est son regard. Suppliant. Qui me désarme. Nous parlons toute la nuit. Sur les toits de Lyon. Vent froid fouettant nos visages. Il avoue, la peur de l'échec. Le poids de l'ambition qui l'a poussé vers des distractions éphémères. Théo. C'était un fantôme de ce que j'étais avant toi. Mais toi. T'es ma réalité. Je pleure. Le serre fort. Et si on se promettait la vérité? Toujours? La réconciliation est fragile. Tissée de promesses et de baisers salés. Le printemps lyonnais nous guérit doucement. Nous adoptons un chat errant. Un rouquin nommé Gatsby pour les drames et les fins heureuses, plaisante Loïc. Ses cours se transforment, il intègre des éléments queer dans ses mises en scène. Inspiré de notre duo. Moi. Je publie un recueil de poèmes. Voix interdite. Dédié à lui. Qui attire l'attention d'un éditeur parisien. Nos soirées redeviennent sanctuaires, dîner aux chandelles sur le balcon. Où il chante des standards de Sondheim pendant que je griffonne des paroles. Mais le vrai test vient avec le Festival de théâtre d'Avignon. En juillet. Loïc est casté pour un rôle principal dans une production de Grant revisitée. Queer et contemporaine. Viens avec moi, insiste-t-il. Cette fois. Je dis oui. Avignon. Sous le soleil impitoyable du Luberon. Est un tourbillon, rue pavée grouillante d'artistes. Murmure de critiques dans les cafés ombragés. Loïc brille sur les planches du off, son Angèle. Androgyne et fière. Fait pleurer les spectateurs. Moi. Je suis son encre. Assistant discret qui lui masse les épaules après les shows. L'aime dans les loges étroites. C'est là. Au milieu des festivités.
Que la réaction adverse frappe. Un article dans Libération, le basket star devenu icône queer, Loïc Duval ose tout. Les louanges sont mitigées, certains saluent le courage. D'autres raillent l'opportunisme d'un gamin de province. Et puis, les menaces, emails anonymes. Tu vas regretter d'avoir trahi les vrais mecs. Loïc vacille. Mais je suis là. Chante-leur ta vérité, dis-je. Lors de la dernière, il improvise une dédicace à ceux qui haïssent. Et à l'amour qui guérit. La salle ovationne. Debout. De retour à Lyon. Nous célébrons avec un voyage à Paris, une autre ville talisman. Sur les toits de Montmartre. Au coucher du soleil. Il me demande, épouse-moi un jour? Pas de bague. Juste ses yeux bleus. Intense. Quand on sera prêt, réponds-je. Et nous scellons cela d'un baiser. Avec la ville à nos pieds. L'été d'Avignon nous laisse exsangues mais invincibles. Comme des survivants d'une tempête qui danse sous l'arc-en-ciel. Loïc et moi rentrons à Lyon chargés de trophées intangibles, critiques élogieuses découpées dans les journaux. Numéros de agents new-yorkais griffonnés sur des serviettes. Et surtout, une intimité forgée dans le feu des projecteurs. Pourtant, la vie domestique nous rattrape avec sa banalité tendre, Gatsby qui renverse les bols de céréales. Factures qui s'empilent sur la table bancale. Et ces matins où Loïc ronfle doucement contre mon épaule. Son souffle chaud un rappel que l'amour est aussi fait de ces riens. Mon recueil Voix interdite sort en septembre. Un petit tirage chez un éditeur indépendant du 5e arrondissement parisien. La présentation a lieu dans une librairie exiguë de la rue de Birague. Près de la place des Vosges. Loïc est là. Premier rang. Costume slim qui moule ses muscles encore athlétiques, il court toujours. Pour évacuer les tensions. Je lis un extrait dédié à lui, tes notes sont des flèches dans mon silence. Perçant les armures que je ne porte plus. Sa main tremble en applaudissant, plus tard. Dans un bistrot voisin. Il murmure, t'es mon poète. Adrien. Sans toi. Je serais encore ce gamin qui chante en cachette. Mais l'ambition? Cette ombre bienveillante. Nous pousse. Loïc auditionne pour un rôle dans une série Netflix française. Amour urbain, un drame queer sur la vie nocturne du Marais. Ça pourrait tout changer, dit-il. Nerveux. En répétant ces lignes devant le miroir embué de notre salle de bain. Moi. Encouragé par le succès modeste de mon livre. Je décroche une bourse pour un master en écriture créative à la Sorbonne. Paris nous appelle à nouveau. Magnétique. Impérieuse. On y retourne, propose-t-il lors d'une balade le long de la Saône. Où les reflets des vieux immeubles dansent comme des mirages. Je hoche la tête. Ensemble. Toujours. Le déménagement est un chaos joyeux, carton rempli de partitions jaunies. De mes carnets noircis. De la litière de Gatsby qui s'éparpille partout. Nous squattons un 2 pièces au cœur du Marais. Avec vue sur une cour fleurie où des rosiers grimpent comme des amants enlacés. Paris nous accueille à bras ouverts, rue pavée qui sente le croissant chaud le matin. Théâtre qui bruise d'intrigues nouvelles. Loïc obtient le rôle où un barman torturé par son passé hétéro et les tournages commencent dans des bars réels du 4e. Où il improvise des répliques chantées. Aux grandes dames du réalisateur. Moi. La Sorbonne est un tourbillon intellectuel, séminaire sur Genet et son au théâtre de la cruauté. Atelier où je dissèque notre histoire comme un roman en gestation. Nos soirées se font rares. Fragmenté, il rentre à l'aube. Maquillage coulant encore sur ses tempes, je m'endors sur mes notes. Café froid à la main. La passion physique. Jadis volcanique. Se tempère en braise, baiser volé dans la cuisine. Caresse paresseuse avant le sommeil. On se perd pas. Hein, demande-t-il un soir. Allongé nu sur les draps froissés. Sa main sur mon cœur. Jamais, réponds-je. Mais le doute,
Ce ver ronge en silence. La première trahison majeure depuis Avignon survient en novembre. Gris et pluvieux. Lors d'une pause tournage, Loïc est invité à une after-party chez un producteur influent. Dans un hôtel haussmannien du 8e. Juste un verre, promet-il en enfilant sa veste en cuir. Je reste. Travaillant sur une nouvelle, un conte sur deux amants basket et poètes. À 3 heures du matin. Il n'est pas rentré. Mon téléphone vibre, une photo anonyme. Envoyée d'un numéro inconnu. Loïc. Lèvres contre celles d'un acteur costard. Dans un couloir lambrissé. Le baiser est fugace. Mais réel champagne et rire en fond. Le monde s'effondre. Je ne dors pas. Arpente le studio comme un fantôme. Gatsby miaulant à mes pieds. À l'aube. Il rentre. Titubant. Odeur de tabac et de parfum étranger. Adrien. Qu'est-ce qui? Je lui montre l'écran. Voix brisée. Encore? Il s'effondre sur une chaise. Tête dans les mains. C'était rien. L'alcool. La pression. Il m'a embrassé. J'ai pas reculé tout de suite. Les excuses pleuvent. Mais la blessure est vive, pourquoi? Loïc? Pourquoi toujours fuir quand ça devient vrai? Il pleure. Pour la première fois depuis Bercy. Parce que j'ai peur d'être pas assez. Pas pour toi. Pas pour ce monde qui nous mâche. La crise nous force à une thérapie de couple. Imposée par un ami psy du fanzine. Les séances. Dans un cabinet au mur beige près de Bastille. Sont des dissections impitoyables, ces peurs d'abandon. Héritées du père marin, mes insécurités. Nées d'une enfance invisible. L'amour n'est pas une comédie musicale parfaite, nous dit la thérapeute. Une femme aux lunettes rondes et au sourire sage. C'est un drame avec des actes ratés. Loïc hoche la tête. Serre ma main. Petit à petit. Nous rebâtissons, rendez-vous hebdomadaire au Louvre. Où nous commentons les nus antiques comme des miroirs de nos corps, dîner où il cuisine ratatouille maladroite. Mais sincère. Le tournage de la série culmine en décembre. Avec une scène clé, son personnage coming out en chantant une ballade originale. Composée par moi. Nous l'avons écrite ensemble. Nuit blanche dans le studio. Ses accords au piano mêlés à mes paroles. Dans les rues de cette ville folle, j'ai trouvé ta voix, chante-t-il à l'écran. Et lors du visionnage privé. Je pleure de fierté. D'amour ravivé. La série sort en janvier. Buzz immédiat, critique dans Télérama ou l'authenticité brute de Duval. Et les DMS affluents. Mélange de soutien et de troll. Mais le vrai chaos trao. Personnel. Arrive au nouvel an. Une fête chez des amis de la série. Dans un loft du canal Saint-Martin. L'air vibre de musique électro. Bulle de champagne qui pétille. Loïc est sollicité partout au autographe. Flirts innocents de fans. Je m'isole sur le balcon. Cigarette à la main, vice héritée de mes nuits solitaires. Théo. L'ancien choriste d'Annecy. Elle a. Par coïncidence cruelle. Adrien. Ça va, demande-t-il. Voix douce. Nous parlons. Rions de nos erreurs passées. Puis. Un baiser impulsif. Né du vin et de la nostalgie. Loïc nous surprend. Silhouette sombre dans l'encadrement de la porte. Le silence qui suit est assourdissant. Toi, murmure-t-il. Voix écorchée. Je bafouille, c'est rien. Un instant. Mais il tourne les talons. Disparaît dans la nuit parisienne. Je le poursuis. Le trouve assis sur un banc près du canal. Tête baissée.
Pourquoi, demande-t-il. Écho de nos propres mots. Je m'agenouille. Prends sa main. Parce que j'ai eu peur. Comme toi. Peur qu'on soit trop fragile. Les larmes coulent. Et dans cet aveu mutuel, nous nous relevons non pas indemnes, mais unis dans notre humanité faillible. Le printemps 2025 nous trouve transformés. Loïc termine la série « Moi. Je défends ma thèse sur les identités fluides dans la littérature française contemporaine. Nous adoptons un rituel, chaque dimanche. Un concert privé dans notre salon. Où il chante mes compositions. Voix qui guérit les fissures. Paris. Cette amante capricieuse nous berce de ses lumières. Mais 2025 s'ouvre sur une Paris en fleurs. Les marronniers du boulevard Saint-Germain éclatant en bouquet crème contre un ciel azur. Loïc et moi. Nous avons traversé l'hiver des âmes, ces tempêtes intimes qui testent les fondations d'un amour et en sortons plus solides. Comme un arbre après l'orage. Racines ancrées plus profond. La série Amour urbain cartonne, saison 1 binge-watché en un week-end. Loïc invité sur France Inter pour un entretien matinal où il parle sans phare de son chemin queer. Le basket m'a donné la force, les comédies musicales. La voix et Adrien. Le cœur, dit-il. Et j'écoute depuis notre balcon. Café fumant en main. Le cœur gonflé. Mon master défendu avec mention. Je signe un contrat pour un roman à notre histoire. Romancé. Sous le titre Mélodie du terrain. L'éditeur. Un quinquagénaire barbu du quartier latin. Sans enthousiasme, c'est cru. Humain. Universel. Ça va toucher. Loïc jubile. M'embrasse dans l'escalier de la maison d'édition, mon poète publie. On fête ça ce soir? La soirée est un feu d'artifice, dîner au train bleu. Sous les fresques art nouveau de la gare de Lyon. Où il commande du foie gras et du champagne. Toast à nos victoires futures. Plus tard. Dans un cabaret underground du Marais. Il monte sur scène pour un impro pour mon amour. Qui sait tous mes secrets? Et sa version jazzy de My Funny Valentine me fait fondre? Public conquis. Pourtant. L'horizon n'est pas sans nuages. Les invitations affluent pour Loïc, un rôle à Broadway dans une reprise de Falsetto. Ce musical queer sur la famille recomposée. New York. Adrien. La Mecque du théâtre. Ses yeux brillent d'un feu que je connais bien, celui de l'appel irrésistible. Moi. Mon roman en gestation me lie à Paris, deadlines impitoyables. Interview avec des journalistes curieux de l'inspiration réelle. Et si on y allait à deux? 1 an? Pas plus. Je hoche la tête? Masquant l'appréhension, quitter la France. Plongé dans l'inconnu américain. Avec son rythme effréné et ses jugements neufs. Le conflit final. Inévitable. Surgit en juin. Lors d'une visite à ses parents à Montmartre. Sa mère, affaiblie par une pneumonie hivernale, nous accueille avec des madeleines tièdes et des regards inquiets. Fiston. C'est Amérique. C'est loin pour un vieux cœur comme le mien. Loïc la serre contre lui. Voix douce, juste 1 an. Maman. Pour voler un peu. Mais dans la chambre d'enfance. Poster de Jordan et de Phantom of the Opera jauni. Il craque, et si je te perds là-bas? Dans cette ville de loups? Je ris. L'embrasse. Les loups? On les chante en duo. La décision bascule lors d'une audace folle, nous auditionnons ensemble pour Falsetto. Loïc pour le rôle de Jason. L'enfant, moi. Pour un caméo de narrateur-poète. Inspiré par ma plume. Le casting. Dans un loft de Brooklyn loué pour l'occasion. Est un cirque, acteur chevronné. Agent en costard-cravate. L'air chargé d'ambition. Loïc brille.
Sa voix franchissant l'Atlantique comme une vague, moi. Je trébuche sur les lignes en anglais. Accent français trop marqué. Merci. Next, dit le directeur. Poli mais ferme. Dehors. Sous la pluie fine de Manhattan. Loïc me serre, c'était con de ma part. T'es pas fait pour ça. La blessure est vive, non pas un rejet personnel. Mais la confirmation de nos chemins divergents. Peut-être que tu devrais y aller seul, murmurai-je. Gorge nouée. Il s'arrête net. Taxi klaxonnant autour de nous. Seul? Sans toi? T'es dingue. La dispute éclate sur le trottoir bondé, t'es prêt pour les lumières. L'eau? Moi. Je suis l'ombre qui reste. Il hurle par-dessus le bruit, et si l'ombre est la star? Sans toi. Je suis rien. Nous rentrons à Paris fourbu. J'ai lag amplifiant les failles. Les jours suivants sont un limbo, il refuse l'offre Broadway. Optant pour une tournée française de mélodies interdites, moi. Je finalise le roman. Dédié à l'eau. Qui chante mes silences. La trahison. Cette fois. Est celle de l'ambition une tentation qui nous a testés. Mais pas brisés. Au lieu de fuir, nous choisissons, rester. Construire ici. Dans notre France bien-aimée. Avec ses défauts et ses charmes. L'été culmine en août. Lors de la première de la tournée au théâtre du Châtelet. La salle est comble, amis du lycée. Famille. Même Maxime. Vieilli. Repentant. Au dernier rang. Loïc. En tenue d'apparat au smoking slim. Cravate arc-en-ciel. Me tend la main sur scène pour le final, une chanson que nous avons coécrite. Éternel duo. Dans les cours et sur les planches. Nos cœurs battent le même rythme, chante-t-il. Et nos voix se mêlent. Harmonie parfaite. Le rideau tombe sur des ovations debout. Fleurs lancées sur les planches. Après. Dans les coulisses. Entouré d'embrassades. Il m'attire dans un coin sombre. Épouse-moi. Adrien. Pas demain. Mais bientôt. Devant Dieu. La scène. Ou juste nous deux. Les larmes montent. Joie pure. Oui, soufflez-je. Et notre baiser scelle un pacte humaniste, l'amour n'est pas sans conflit. Sans trahison fugace. Mais il triomphe par le pardon? La vérité. La voix partagée. Paris. Novembre 2025. Nous marchons sur les quais. Gatsby en laisse où nous l'avons ramené. Ce rouquin philosophe. Le vent porte des bribes de chants lointains. Et Loïc fredonne City of Stars. Main dans la mienne. Notre histoire n'est pas finie, c'est un acte continu. Dramatique. Romantique. Profondément humain. Et dans cette ville de lumière. Nous sommes nos propres étoiles brillantes. Imparfaites. Éternelles.